You didn't tell 'em about the times you and I used to hold the mic. I mean, what are you out of your mind? Guess both of us will be. Come on, let's go outside. Is this what you wanted? Both of us out in the open, let's do it then. I mean, why are you doing this? I know that you're mad, but I'm not in the mood for this. We gotta work at the drought. Odja. Nhos pode papia, é bo ki N kre. Odja ke ora li ki gaju ta txiga, hein? Malandro, zangadu mesmu. Mas, dexa-l ketu, dexa-l ketu. É modi nha mano. Pontu ku ta bai ku ke merda li, hein? É. Aba bu ta pensa nu ta bai na festa ku se, hein? Bu ta bai ku kamisa, Ku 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 Nike ah. Mo djobe relaxa mo djobe em primeiro lugar nha mano ami n ten estilo nha mano ami n ten swag e em segundo lugar ami papia ku mi ku pausa djobe ku pausa si bu ka kre pa n transforma. Abo bu kre pa n entrenou si o no? Si. Enton kala boka ba troka ropa. Ba troka ropa ok. Si o no mira no no melhor fika li pa muda bo bu ta tarda demas nton melhor fika li nu ta trena ba ta oia. Vale nha mano. Bom kuze nu ta trena oji? Nu ta trena brasu o modi? Nu trena brasu. Mos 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 oji é perna mos oji é perna. Mo o perna pa ke ku ta trena mo abo dama ken ki fla ma dama gosta di perna mo dama gosta di brasu nha mano Si. Si mo. Ku kuse ku ta anda ha? Nton ami ta anda ku perna. Nton, N ta anda ku perna, per, sima N ta anda, perna taba ta fase izersisiu, ma nen tinha manda, bu entende? Nton, nu ten ki ta trena brasu, tas, pa da mo fase, foda-s, mos, bu sta di puta madre. Mos, ami é trenador personal, mi ki ta manda gosi li, abo bu ta kala boka, nu ta trena perna, ba ta odja, bu entende? N entendeu. E fixe nton. Bon, nu kumesa. Nu kumesa. Mi ta fase, aba bu ta odja depos bu ta fase. Ok, nha mano. Fixe? Kel é jump one leg, mos. An English, ba ta odja. Kel é rixi pa perna sima rock. Ok. Bale. Bati. Bu ta odja? Ok. Gosi bo. Gosi. Bon. Ai, nha mano. Ki perna ki ta sete mal? Perna eskerda o perna direita ki ta sete? Perna eskerda. Perna eskerda? Si, mos. Kel-li, no? Mos, kel é perna eskerda, mos. De puta, nha mano. De puta. Bom, então não fazer perna, não fazer braço, Moça, mi ka kre chatea, moço. Deixa pensa ali, moço. Gosta perna, kela ku se. Porra. Vale, vale. Não, vale não, moço. Vale, você jump. Jump. Assim é, squat, nha mano, squat. In English, moço. Todo inglês tá fixe. Vale. Vale. Bate, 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 bate. Puxeca, tem que. Tac. Vale. Passa, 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 passa. Ai, nha mano. Bom, nha mano. Você tem cultura pé ou só um pé? Com duas pernas, moço. Com o boca tá olha, moço. Vale, com duas pernas. Bom, tranquilo. Tranquilo, nha mano. Tranquilo. Bom, nha mano, bom, não treina braço, bom, só está muito forte. Me porra, moço. Gosto é perna, moço. Tu, tu faz tanto com o braço, o braço. Aquele braço, moço. Hoje é perna, nunca tá entendendo, moço. Mira, melhor panha, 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 pensa vai na casa, moço. Não, é brincadeira, moço, que vai. Não treina, não treina, não treina a perna então. Brincadeira não, moço. Gosto ainda querer. Panha, pensa, vai na casa fazer braço. Venga, vai. Vai, vai. Ok. Fode, moço. Hoje é perna, não quero fazer braço. Tudo dia braço. Vai então. Mira, não, eh, eh, moço. Espera. Já oi. Não sabe como eu quero fazer braço, minha mano. Fazer braço. Ganha pesa, ganha pesa. Vai fazer braço com uma. E da caixa.